Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mora dujjar Rohingya bái boin ókkol, onora beggún gom asó buli acá gorómor. Aijja 21 tarík, 1 mac, 2021. Arkan Daily News or torfóttu onora beggúnore istekbal gorómor. Arkan Daily News or mazé aijja de asé onorare sairgúa hóbor hoiyum. Irane Amerikare bála mikká goríyore sébok cíkaiyé de hóbor. Bangladecór zobinor mazé añára Rohingya bái uggúare kidnap goijjé de hóbor. Arkanor Mrauk hoó de zaga yíanor mazé hodukkún, mane ki, agor Baccá Ali zobanar fucá faiyé de hóbor, Mogor fucá buli hoór, híin de asé Rohingyar fucá de yían aññí tuáñrare sábut daháiyum. Doriyar laine zedukkún WY yaba tablet ókkol larasara goré, iín beggún Mog bagir hátottú zar buli hoiyóre militariye elzam lagaiyé de hóbor. Tóile aijja hóbor e sairgúare onorare cúndor goríyore háijja záijja goríyore buzái dibolla buliyóre házir óiyi. Tóile foila sátor mazé añára saiyum de hóbor ibá óiye de Iranor hóbor gua saiyum añára. Irane ki goijjé de yían saiyum añára. Irane Amerikare de Britainore ekkán botta sébok di felaiyé. Ekkán pejji daháiyore. Tuáñra só pejji yían yó. Pejji yíanor mazé Amerikar de asé báñgasura furain haillar pilin ókkol, jaáz ókkol, endilla hodukkún cisore tuli di baade pejji yíanore Iranor razdán Teheranor mazé rastar mazé bála gorí botta gorí sainbord mari di felaiyé. Irane hoódde, aññí aijjó dóro así, tui añáre kiccú gorí no faribi. Ze tuwán tui cúru goríbi, hé tuwán tottú bon gora foribó, hín hoódde. Tui aái, hín hoódde. Aññí no dhorai, hín hoódde. Tor gún loi añáre kiccú gorí no faribi. Aññí toré goríbolla buliyóre toiyari gorí raikkí, hín hoódde. Britain loi bóle Amerika loi doriyar mazé zaiyóre, Iranor hañsé hañsé zaiyóre redi ói táikke Iran loiyóre larái goríbolla. Ehón Iranor mazé ziín niki Sendra Bravo e goijjíl, ín beggún hótom ói giyé goi. Kessú manúic mara giyé, fulicó mara giyé, pablikó mara giyé. Sendra Bravo ibá goijjé hoilé mottor manúic mara zaibo toó. Toó hére Iranor hosúr ki asé? Hosúr ín dahái baade Amerikaye Iranor loiyóre fósad tuadde. Iranore dóngco goríbolla. Iranottún, Iran ekkán musolman dec de tolla. Itattún nuclear bom asé de tolla. Itare hótom gorí felibolla saádde. Kintu Irane hoódde, hóbordar, ikká no aibi, ikká aiccós en hoilé nosto óibi, ikká aiccós en hoilé tui asar asar zai no faribi. Bodda ekkán nuksan loiyóre zabi, hén hoiyóre ekkán sébok di felaiyé de Amerikare. Tóile aijjó larái honó cúru no. Irane hoódde tui gorí sa, tui gorí sa. Iran ki de yían tui sinibi, hín hoódde. Tui thárodde héndilla Iran yían no, hín hoódde. Buzón niya? Beci kúci laiggé, beci kúci laiggé, beci kúci laiggé. Irane dat báñgi juab diyé de, beci kúci laiggé. Tóile arekkán hóbor óiye de, añárar Bangladecór Rohingya refugee camp mazé añárar uggúa Rohingya bái, zar nam Mujiullah, íbattún nam diyan, arekkán óiye de Khalilur Rahman. Íba de asé Arkanottún noya hísafe yar bútore giyé de. Íba Bangladecór Rohingya refugee camp Shobiullah Hara hoó de camp 16 mazé UNHCR loiyóre register goijjé. Bottoman íba camp or mazé no táke. Íbattú kissú camp or mazé górganóre bañdíbolla zorurot accíl. Toi yíanolla buliyóre Baluhali Rohingya refugee camp or hañsá hañsá geramor mazé íba tákito Barabáca loi. Toi yíanottún hoikká zadde ére íbare de asé 10-12 zon kidnap goróinna ókkol, Bangladecóitta kidnap goróinna ókkol aiyóre gereftar gorí loiyóre ekkán górot golai baijjai doijjai beci duk diyóre. Toi baade tiañ 6 lak tiañ gunari mager, demand gorer, nosib bala manúiccúar. Toi dhakor dhukor kemor maincé de asé ot faiyóre, halot tanóre hoi fariyóre, toi manúiccúare basaiyóre loi feli faijjé. Buzón niya? Tóile mor bái ókkol, nizor dec no tákile endilla foriyar lati hát, foriyar zulumor mazé táka fore. Arkanor zobinottún foran basaibólla buliyóre Bangladecór zobinor mazé aiccé de en halotor mazé. Bangladecóitta maincóttu rahámot gorón accíl e añárar mozlum bái ókkolore. Ze zentú fai entún mari féler, duk der. 6 lak tiañ, Bangla tiañ hoçé faibo? Ó Allah. Tuáñra tó hoi faro Bangladecór mazé ehón kidnapping rate beci bari giyé goi, kidnap beci gorer. Arekkán hóbor eé de, Mrauk mazé Mogor baccá goijjíl de zobana, hé thaimor fucá ókkol de asé ehón bóle lot faiyé. Báiggo dóijje bóle, báiggo dóijje en hoór. Tóile sailam de fucá inor mazé leká asé de asé Arobi. Tóile báfilam, in Moge baccá goijjé en hoilé, ére Arobi kiyólla aiccé ar motto? Nam tamo hozzonor nam hoiló, Senda Tudamma Raza buli hoiló, Nara Padiji hoiló, baade héndilla héndilla baccá ókkolor nam hóra, Mogor eriya. Tóile barir mazé aññí tuáñrare hoilé, Iín dase ziín niki Moge yar agor baccá goijjíl de hókumotor mirasi fuicá ya faiyí, héen hoiyóre ziín hóbor niyalar. Iín beggún misá hotá. Fuicár uore leká asé de yían sailé ót faiba. Ére baccá goijjé de híin, iín Ruáingaye baccá goijjé de. Mrou hoó de yíanor Mrou no hoitó, Mrou buli hoiyóre nam bodoillé de. Zendilla Aikkaforé Sáitiyo buli hoi bodoli félaiyé, héndilla Mroure yar age Ruháng hoitó, Ruhángore baade Ruhóng hoitó, ar motto Mrou, Mruhóng, Mrou, héen hoi hoi nam ókkolore bodoli félaiyé de. Akérir mazé loi aiccé de, bodoli óre híba óiye de, Miau héen hoiyóre banaiyé de riya. Tóile iínor kessú hakikot nái. Iín dase zedún baccá ókkol accíl Arkanor mazé, iín beggún Ruáingar baccá accíl, toi iín Moge dase Ruáingar hístorire Moge sur gorí félaiyé. Moge kiyólla sur gorí faijjé, añára Ruáinga ókkol e thaim íbar mazé ki goijjí, iínore héddur kimoti no buzí, iínore sóoli no rakí, añáraró anicá tákibo. Toi yíanottú buzá zar uá. Tóile fuicár uore ziín niki leká asé, iín Arobi leká on, hókumot goré de iín Moge hókumot gorón, dórmo yó Mogor dórmo on, iín honó luwa za, iín bilkúl luwa no za. Etolla hoiddé iín dase añára Ruáinga ókkolor hístorire ítara sur goríyore tarár hístori banai félaiyé. Google or mazé Arkanor hístori tuwailé mottor Mogor hístori aiyé de. Kiyólla? Añára Ruáinga ókkole hístorire no leké, tará lekíyore tarár gún aiyé de ri, hotá óiye de yían, buzón niya? Tóile areggúa hóbor óiye de Mogor babute WY supply gorédde iínor babute hóbor eriya. Military saikonsiye hoódde, doriyar mazé zedúkkun mui essé uá WY ókkol dóra há, iín beggún dase Mogor hátottún niyeli zadde, Thumra Rohingyar hátottún niyeli zadde, Mog bagir hátottún niyeli zadde. Héen hoiyóre dase hoiyé. Zedúkkun WY, yaba, mui essé uá ókkol, zedúkkun bizara ciz ókkol dóra há, iín beggúnore bóle tazarak goríyore CID loiyóre cek gorí sailé, loffa de, fisali, atasi de Mog. Moge dase WY iínore sodori gorí baade, hítarar pawar híanore aró mozbut gorér. Pawar mozbut óiye de yían loi, ar mottor WY ókkolore aró beca beci endilla fektori kúli baade WY ókkol banar. Mecin loi duniyaittún kabel kabel mecin ókkol, haidrojen, naitrojen hoóde endilla hái lebelor mecin ókkol aní baade WY iínore banar. Arkanor bútore fektori kúli félaiye, buzón niya? Moge zaga singuri loi félaiye mottor, baade hére fektori kúli félaiye. Fektori kúli entu fektorittún hodún mani niyalai farer. Mal iín agagura saplai gorér. Yahá tok ke Thailand, Indonesia, Malaysia, India, Bangladesh, Cambodia, Lao, zedúkkun atrafor dec asé, beggúnor mazé Moge WY golar. Nanan dhoilla kisimor golar. Bizara ciz ókkol. Toi héndilla dhakor dukor dec ókkole tarár decor bútore ziín WY ókkol dóra há, iínore bóle cek gorí sailé, iín dase Bormáttu toiyari ódde yíanore ítara lot fa. Buzón niya? Age dase tará dinizon hála bonai accíl, ehón tará dinizon dottót bazi giyé goi, ezzonor aib ezzone niyala cúru diyé. Yían agom óiye. Militariye ziín niki hóbor niyalar iín sóiyi hóbor. Mog bagir ulda niyalar de híin. Toi tará dinizon dottót ehón bazi giyé goi, hámaka niyala di félar uá. Militariye aró hoódde Mog bagi ibá dase atarafor dec ókkolore dó endere anédde bo. Atarafor decor dó mosibot foóñsatte héndilla gua ibá accán batamma bo héen hoóra. Toi gom óiye bo, duniyaiye zodi militarire de uñredde félaiyóre uñredde hoi faro, tóile ela Mog bagire uñraba foredde eri añárattún. Tará tará bazok, añára dase oinor mazé tel diyum. Añárar ham yían, tará duniyar ma bola óile oinor mazé tel diyum. Tóile aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.